Iya, tambi bala mayuh. Selamat kitai betemu baru ka sekali tu ba tusun ensera Menteri Adi Mali Tebuka Pantang Belulang Mali Telenga. Ba tusun keempat kita udah ninga ka Menteri Adi tu udah ngalahka lalu munuh Raja Mayas iya ke bangat ganas amat di menua nya. Orang di menua nya amat takut endar ke iya. Iya tu tadi ukai semina iya nya ngachau mensia tang mega jelu pen sama mega dikachau dibunuh iya megang. Nya dih kebuah sida dia nya tadi takut amat orang ke diau bekelingi enggau menua ke alai iya tu diau. Nya alai sereta menteri adi tu tadi ulih munuh Raja Mayas nya orang pan gaga endar dah nemu rita nya tadi. Lalu udah nya tadi menteri adi lalu mai bangkai Mayas Chapan nya pulai ngagai menua bebendang aur tulang unsut jerenang linsu mansau. Semua orang ke bekebun bumai nya tadi lalu nyempulang nitih ke iya magang mansang ngagai menua bebendang aur tulang. Nama enda rami meh sida iya ba rentu jalai. Nya memunyi panjung sida iya, nya memunyi gendang barang ke ngajat-ngajat ke sida nya tadi ni ka bepencha bepencha bekuntau betanda meh nya. Tak chukup macam main. Sida nya tadi semanjai-manjai jalai nya laban sida iya chukup gaga meda Raja Mayas nya udah mati dibunuh Menteri Adi. Jalai enda berapa lama iga udah nya tadi sida ke bejalai sida penyu datai ga ba menua bebendang aur tulang. Dia Menteri Adi lalu napat ke rumah buga tuai kelia. Lebuh iya datai dia, iya lalu tama ngagai rumah buga nya tadi. Lebuh iya meda pemesai bangkai mayas chapan nya ba mua iya dia, dia deh buga tuai kelia tenyu puchat kelat mua iya tadi. Menteri adi te lalu rakah-rakah ketawa, ketawa ka iya meda iya nya tadi. Takut nama nya kini iya. Nya baka kena nemu bejaku gaya buga nya tadi. Udah nya menteri adi tadi lalu nganggut kepala iya lalu bejaku iya enggau buga. Nya pengawa ke dasuh nuan kereja aku udah digaga aku ah udah tembu. Tu meh iya. Buga tuai kelia. Bangkai mayas chapan ke teleba ngerarah ke dan tapang sawang. Iya ke dasuh nuan bunuh aku. Tu nuan empu udah meda enggau mata dik. Bangkai iya gegaring ba mua dik ditu. Ku Menteri Adi. Udah nya dep perening iya baru ga mua buga. Peda ta jai bendar gamal iya tadi. Tak begedi iya. Meda mua buga iya lalu pansut ari tanah uhh pansut ari rumah lalu nurun tanah. Datai iya ba pala tangga dia orang mayuh begau meda pengangam gamal iya laban ne mayuh bendar sida dia tadi enda kala meda iya. Bala mayuh ti rami bendar malu mayung murah empa pengaga ati sida iya tadi. Nya meh ngenying bekeberai daun tuai laban ne gegar payung bala mayuh nya tadi. Empa pengingar payung orang. Aaa semua sida iya ke dia tadi nyambut Menteri Adi lalu bebasa ke iya lebih agi ari sida iya bebasa ketuai sida iya empu ke benama Buga Tuai Kelia. Ngelama tu orang di menua nya deh bebasa ke buga ukai tegal iya manah ati enggau sida. Tang iya bangat chukup mayuh kaban ke endang selalu ngering ke iya. Nya alai nya meh naka penemu pengawa keterubah iya dasuh buga tuai kelia di kereja Menteri Adi Mali Tebuka Pantang Belulang Mali Telenga. Anak Lalai Kumang seduai Sempandai orang di Gelung Batu Besundang. Aa udah Menteri Adi tadi nurun ari rumah Buga Tuai kelia, iya lalu begulai enggau orang di menua nya dia meh laban semua orang dia rindu bendar ke iya. Berengkah ari sehari nya Buga Tuai kelia takut amat ke iya. Buga arap bendar ke iya nya amat pemadu kering, berani sereta landik ngereja utai. Iya lalu bejaku enggau sida serumah. Enti nyema Menteri Adi tu bisi datai ku iya, enda ngasuh sida tak ada mai lalu niki ke rumah. Iya enda tau enda ngasuh nganti dulu betengah laman. Lalu nganti atur ari Buga empu baru iya tau dasuh niki. Buga takut endar ke iya. Takut ke iya tak muat lalu ati dinya tadi tak ngelaban iya. Udah nya Buga tuai kelia lalu ngasuh sida serumah nya ngelapis dinding sida ngena papan tebal agi. Lalu dalam bilik besai din, digaga ke sida iya bilik mit agi, iya ke tegap bendar mega. Pintu enggau dinding bilik nya tadi digaga sida iya ari kah kayu magang. Guna iya enggau bilik nya tadi endur iya ngelalai kediri. Enti nyema siku nya tadi tangkat ngelaban iya. Kebuah alai iya Sangka ke menteri adi deka ngelaban iya, nyangka siku nya tadi deka bebalas ke pengawa kasar ti dasuh iya kereja iya. Nyadi pengawa ti kedua dasuh buga tuai kelia dikereja menteri adi nya munuh naga bepala tujuh iya ke ganas bendar ba menua Bukit Mata Naga. Iya tu bisi perinyai ambai iya sulu bunsu betakang bintang tiga. Dipeda tak remba-remba baka pelita lampu betunjang. Nyadi naga nya diau dalam paya siti iya keluar semak tasik besai. Naga nya baka maya sechapan ke dulu suba ga iya ke dibunuh iya dulu agi ari nya da. Sama anak nabau besirau seduai nabau besiri. Iya ke udah kena kenang kitai dulu agi ari tu tadi. Iya tu bisi pala tujuh iti. Lalu pantuk iya bangat bisa endar, semua bansa tipang ular nadai tetawar ke pemisa pantuk iya nya tadi. Semua pala iya tujuh iti nya tadi, iya ke tengah nya bangat lebih bisa ari sida bukai. Enti nyema orang kena pantuk pala siti nya tetap parai. Nadai betangguh agi. Nya alai mayuh bendar orang udah nguji deka munuh iya. Tang lalu nadai siku udah telaban ke iya. Tak tembu parai ngapa apin belaban enggau iya. Kebuah alai naga nya bangat enda ulih bunuh laban pala iya tau nyumbuk baru nambak iya ke udah putus kena pantap. Sigi putus dua igi tumbuh baru nambak nya tadi. Nya meh pemar naga tu dibunuh deh lalu iya endang ngenakutka semua orang ke diau di menua nya. Iya selalu bejalai semak rumah orang lalu nangkap sereta makai semua utai ke mengkebut iya ke bisi ditemu iya. Nya alai jarang bendar orang di menua nya tadi berani bejalai jauh ngejang ke rumah diri empu. Ninga pengawa ke dasuh buga tuai kelia nya kereja iya Menteri Adi enda betangguh mimit iya tak lalu bejalai iya ngagai menua Bukit Mata Naga mansang ngiga jelu nya iya ke bepala tujuh. Jauh agi iya udah bejalai ari endur nya alai iya betemu enggau aya iya Bujang Pakut Lawang. Iya tu sigi bejalai ati diri empu. Bujang Pakut Lawang tu pen berani ga tang alah laban iya ba macham semua main bukai. Iya enda rindu bendar ke Menteri Adi. Seduai iya lalu sama berambih enggau pangan diri laban siku nya mai aya iya ngiga naga kepala tujuh. Seduai lalu sama bejalai nuju paya luar nya endur naga nya diau. Serak tu pemalu temaga Menteri Adi ditinggal ke iya tang semina pedang sebilah enggau sangkuh sebatang dibai iya. Nadai mai senyata bukai iya. Semina senyata dua macham nya aja. Lama ga seduai aya iya Bujang Pakut Lawang nya udah bejalai alai seduai iya penyu datai ga ba tisau paya iya ke endur naga nya diau. Dia seduai meda pala naga nya ngeringak kitau-kitau. Ooh amat tusah bendar deka ngerapat naga nya, pia ku jaku Menteri Adi. Mulut naga nya rangap-rangap baka ke deka nyuap utai ke dempa iya. Tisik iya tak besingkap sereta benyeling. Pala iya tujuh iti nya sama chekuk-chekuk endang sedia deka mantuk semua utai ke bisi berani ngampir mansang semak ngagai iya kia. Sekali tu iya enda ngansak tang tak dugu-dugu ngipak utai ke datai ba iya. Kesuh nyawa iya ku Jerita ngenying beresap ba pengangat. Iya ga bau rachun pemadu iya bisa. Datai Menteri Adi dia lalu mai aya iya tadi ngumpul batu kerangan ngambika mesai betis, mesai pah. Batu nya ku iya kena nikam pala naga nya awakka iya lelak dulu. Kira udah chukup pemayuh tugung batu nya tadi. Digempuru ke seduai nya baru seduai mansang semak ngagai naga nya. Iya meh penumbas iya deh penyauh dia Menteri Adi lalu nuku naga nya ngena batu. Lebuh nya tadi meda batu ke dituku ke Menteri Adi dia pala iya nya ngenjing baka kitau. Nyawa bekerangap. Tang ngenjing berebut. Pala iya tadi nyambut batu lalu disuap sida iya magang. Meda utai gaya nya Menteri Adi lalu ngasuh iya iya Bujang Paku Lawang ngumpul batu mayuh agi. Lalu iya empu ngenjing naka penyampat ke nuku ke batu nya iya ke udah ditugung ke nya tadi. Ngagai pala naga nya. Bujang Paku Lawang pan tegar bendar ga ngangkut batu ke seduai iya. Udah nya baru Menteri Adi tadi nguji mansang semak agi ngagai pala naga nya tadi. Nya meh nyu baka kitau pala iya nya tadi deka nyuap Menteri Adi. Tang ditubuh iya enda ulih bai mindah agi nyau berat laban batu ke mayuh udah ditelan iya. Semina pala iya aja engkitau kiak-kiak ke tubuh iya enda ulih mindah. Enggai nyi berat agi da nya enda ulih nginsit. Ati Menteri Adi udah bisi lantang mimit laban naga nya tentu enda ulih ngansak semak agi ngagai iya. Udah nya baru iya mansang kenu megai pedang iya ba jari kanan lalu jari kiba iya minching teran sangkuh. Lebuh iya nyau semak bendar dia pala naga lalu ngasur kediri deka nyuap iya. Tak lalu ditekan ke iya ngena sangkuh. Jari kanan iya lalu mantap pala naga tadi. Pala nya lalu mengketik putus. Apin tentu sempat endur iya mantap baru tadi peda pansut baru ga pala nya. Tak sereta dua nganti iya ke udah putus nya tadi. Menteri Adi lalu mantap baru. Nyau tiap kali iya ke mantap putus kepala naga nya tang meh penyelai iya tadi tak ngasuh nyu mansang mayuh semayuh. Au meda utai nya tadi tai nyelai baka nya. Iya lalu nyurut kediri dulu berunding ke nama akal dikena ngelaban naga nya. Nyadi Menteri Adi nya tadi ke belaban enggau naga dia deh. Dia deh endu takang temiang jera kela-kela nunga ke nanga dulang penyepuh. Puchung besabung mua penampung seput kitai mayuh ari langit nya tadi. Lalu ngemataka seduai iya ke belaban Menteri Adi enggau Daga tu tadi. Nya alai endu Temiang Jera lalu ngajihka Raja Ketam besai bendar nurun ari langit lalu mansang ngagai Menteri Adi mali tebuka ke baru nyurutka diri diri tadi ngelaban naga nya tadi. Datai Raja Ketam nya dia, iya lalu nyepit Tumbit Menteri Adi mali tebuka. Sepi diri kena sepit Raja Ketam nya tadi, dia dia lalu ngeleduas ngelaban Ketam nya. Meda baka nya, ka lalu disambal ke iya ngena pedang kerubung belakang Ketam nya tadi, peda telalu pambar belah dua. Mati meh Ketam nya tadi dah. Bedau pedis ati laban Raja Ketam nya tadi. Iya lalu mansang baru ngagai naga nya tadi. Lalu mantap semantap kenu iya nya tadi tang enda ga ulih bunuh. Tang ngasuh pala naga nya mayuh setumbu mayuh semayuh tumbuh setumbuh. Rekung ke udah putus nya tadi ngechul baru ga nambak iya ke baru nya tadi. Meda baka nya iya nyau nadai akal agi. Dikena ngelaban naga nya tadi. Iya lalu nyurut kediri baru. Dia iya berunding ke jalai dikena munuh naga nya enggau aya iya Bujang Paku Lawang. Enda lama udah nya tadi, iya lalu tulih kakal siti. Iya lalu beguai angkat nebang kayu enam pun. Jelan ga pemesai kayu nya enam pun nya. Iya ke ditebang nya tadi. Udah nya, iya lalu ngasuh aya iya Bujang Paku Lawang munga ujung kayu nya lalu melah iya. Nyadi Menteri Adi tu tadi lalu nyau limpang pasar ke dulu. Datai iya dian lalu terus ngagai kedai tukang besi. Dia iya minta baja dua lumpung ka umas iya pemanjai. Orang ke empu kedai nyin tadi lalu beguai ga meri iya laban iya udah madah ke guna nama guna besi nya tadi. Nyadi ujung besi nya tadi lalu ditempa iya tadi baka daun chapan. Udah nya udah iya bulih besi dia iya lalu beguai lalu bukai guai kenu iya pulai ngagai aya iya Bujang Pekut Lawang ke melah kayu nya tadi. Datai iya dia, seduai iya tadi lalu menyadi ke api. Alai seduai nunu puting besi nya tadi. Lebuh seduai menyadi ke api nya tadi, alai seduai nunu puting besi nya, naga nya bedau dia mengkang enda ulih mindah agi laban iya ke nyeberat perut iya penuh jemah batu deh. Lebuh besi nya udah mansau chinang-chinang, seduai lalu mansang baru. Ngagai endur naga iya ke merap enda tau mindah agi nya tadi. Aa lebuh seduai datai semak peda kenu pala iya ngenjing ke kitau baru. Iya lalu mantuk kepala iya ngagai seduai tang menteri adi tu amat sikar. Iya lalu nyimpung pala siti. Peda tang mengkechit ga Iya nya tadi lalu mengkanjung ke atas kin. Udah putus siti nya tadi peda pala naga nya tenu besulur tumbuh baru nambak iya ke udah mati nya tadi. Iya nyadi genteran menteri adi ke belaban enggau Raja Naga tu tadi. Kitai ngetu ditu dulu neh. Au lebuh umas endur kitai ngetu ka. Awak ke meri awak ngagai aku tu nari narit tudah anak seput awak ke lantang agi nampung iya ba tusun ke enam nangkan ke tu. Ok terima kasih bala mayuh nganti kitai ke betemu baru udah tu. Bye bye.